Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartussavakka tarnutit suunissarnikuusakka pinnersaataanerussapput. Amimut tunngasut immaqa immikkut videoliarissavakka, massakkut piffissaqalaarninni eqqarsarlunga videoliupallassinnaallunga. Qaqortumiippunga massakkut, Qaqortumi ilinniariartorlunga maanngarpunga, qaammat tallimat arfinillit missaat maaniissuunga. Taava inissikannereeriarmata kollegiamiippunga, alianaarpunga, assut kollegiamiillunga, ukiut qulit sinnerlugit kollegiamiinnikuunnginnama. Taava aallartiinnariarutta amerlalaarpoq nassatakka pingaarnerpaajunnginnamik. Uanga isinni ikittuaraapput kisianni suli amerlapput tamaat isigissagaanni. Nassatara siulleq Naked 2-junga, Naked 2 sivisoorujussuarmik nuannarinikuuara. Taava kisianni qalipaataa uku massakkut nuannarileraluttuinnarakkit. Taavalu Naked pinngitsoorsinnaajunnaaraluttuinnarlugu maanga inississallugu, taamaammat Naked siulleq originalitaa nassarpara. Taava Z-palettera nassarpara, Spaniami nassarnikuusara, allanik ilaartulaaginnarlugu liipi, arra, liipi uaniipput, bronzeri una atorneq ajorpara, allaasinnaagaluarpoq, kisianni tuavioriarama poortupallakkakkit allanngungaarnikuunngillat. Suli atorsinnaavara piumaguma, kisianni bronzeri allat aamma nassarnikuuara. Uaniipput øjenskygge, qallunut tunngasoq, bronzeri, pudderlu, singorsaatit liipillu. Assigiinngitsorpaaluupput. Chaneliminngaanneersoq, Chanel Poudre de Chanel, taama ateqannguatsiarpoq. Taava Moondust Makeup Geekiminngaanneersoq, Frappe, Crème Brûlée. Atii kiisa puigornialerpakka immiussisanngingaarama, Crème Brûlée. Taavalu Vanilla Pigment MAC-iminngaanneersoq, nammineq pressernikuusara uunga. Taava Shimma Shimma Makeup Geekiminngaanneersoq. Taava Beaches and Cream, nungunnikuugakku aappaa, nungulivikkama aappaa qimaannarnikuuara, qaammatit tallimat maanga inniariarama. Taava Barcelona Beach, nuannarisorujussuanngoqqaavara maanga takusinnaavat taarnerusoq qalipaat allat uunga nuunnginnerani. Tassa nuannarisorujussuanngoqqaavara taanna atussallugu, taavalu Prom Night soorunami nassarpara aamma taanna. Taava qallunnut atortakkakka qalluma ataanut una highlighterlugu mattiutinniaraangakku atortarpara. Taava Sigmaminngaanneerpoq uku tamarmik. Taava MAC-i Peaches, taavalu Flirt Power. Taava una suminngaanneerpoq immaqa. Ima Helena Rubinstein, lillataartoq. Taava Maybellineminngaanneersoq bronzeri. Taava uku assigiinngitsuminngaanneerput MAC Angel. Unama. Dior Addict. Taavalu Rimmeliminngaanneersoq taakku aqerluusat. Iluartorujussuugamik taakku nassarpakka, tassa inissinnikooriarakkit. Taava highlighterera takusinnaavat immaqa. Una highlighterera sinnera tamarmi mattiuvoq. Kisianni uani, qingama nuuani, sigguma qaavanilu inisseqqasoq, Wet n Wildiminngaanneersoq Color Icon bronzeri una qaamanersaavoq. Banana, naa, qanormaa ateqarpa? Atia allaqqanngilaq. Aa. Ja, allaqqanngilaq, kisianni qaamanerpaaq, iluarisorujussuuara, qillalaartortai naturliusorujussuugamik nuannarisorujussuuara. Taava foundation nassatakka pingasuupput, eqqarsanngikkaluarama taama amerlatigissasoq, kisianni L'Oréal Infallible 24 Hour Pro Matte iluarisorujussuuara, siunnersuussinnaavara orsukalittumik ameqaruit, iluartorujussuuvoq. Taava kisianni Promadeunngikkaangama ulluinnarni una atorusuttarpara ima Healthy Mix Serum, Bourjoisiminngaanneersoq. Soorlu amimma qalipaatai kukkussutai qallerpallaanngikkaluarlugit kisianni aappalunnikka peerlugit kusanartorujussuanngortaramiuk amera amerpalaartorujussuullunilu. Urban Decayminngaanneersoq All Nighter Foundationeq qalipaat 1,5 massakkut atorpara. Qalipaataa qaamagisaraluarpara, ullut ilaanni qaamavallaartarpoq, ullut ilaanni qaamavallaarneq ajorpoq, eqqumiitsorujussuuvoq. Kisianni iluarisorujussuuara mattiusarami. Kisianni primerertariaqarpunga ataani, porikka tarrisilaarlugit, porinik ersaritsitsisartorujussuugami, mattiusorujussuugami. Taava primereqqanngikkaanni pitsaanerpaanngilaq, kisianni primereqqarluni kusanartorujussuuvoq. Taava primeri eqqartoriarakkit primeri marluk nassarpakka. Aappaa NYX-iminngaanneersoq Pore Filler. Taava aappaa Cliniqueminngaanneersoq Super Primer. Iluartorujussuupput tamarmik, kisianni ukua uunga pitsaanerpaasarput. Taava ukua uunga pitsaanerpaasarlutik. Taava liipi siggunniit massakkut nassatatuakka liipi, palettinninngaanneersoq eqqaassanngikkaanni, matte, qanormaa ateqarpa, atii allassimanngilaq, kisianni e.l.f.-iminngaanneersut mattit aqerluusaasaapput, qalipaataa Praline, Coral, Natural and Tea Rose. Taava massakkut atorpakka ukua, Pralinelu Coralilu, Corali highlighterlugu, taava Praline sinaani taartumi sukkulaajusami imaattorlu. Iluartorujussuupput. Taavalu mamaqarlutik mintisunnillutik, tipigissuseqanngillat kisianni imaasigaanni mamaqarlutik soorlu mamakujuit arlaat tunguarnittoq imaasilaarlutik mamartorujussuupput. Kisianni soorunami nerineq ajorpakka, taamaasigaanni kisianni maluginiaannartarpara. Mascara ataaseq nassarpara. Rollerlash Benefitiminngaanneersoq. Uanga nuannarinerpaajunngilara. Soorlu ersarissunik takisuunik peqaruit nuannarisorujuusinnaassuugut, unamminerlunga pikkuginerpaajunngilara, kisianni atorsinnaavara maaniinninni, nungussinnaavara imatullu børstitaqarpoq. Naa. Børstitaa ajunngitsorujussuuvoq, kisianni misigisimagama saattuaraatippallaartarai volumeqartippiarnagit naturaliusorujussuuvoq, soorlu massakkut atoriga takusinnaavat. Amerlanerpaat uku atorpakka massakkut. Qanormi allaanerutissinnaassaanga allanik nassataqarnanga. Taava qallukka suliarisaarnerani nuannarileraluttuinnarpara titartarujussuarnagit, ersaritserujussuarnagit, kisianni una atorlualaaginnavillugu, Benefitiminngaanneersoq pitaarigakku. Taanna volumeqartitsinerugami uanngarnit sanilliullugu uuma qalipaasiinnartarpara, una pingasoriarlugu qallerlugu imannak isikkoqalertarpoq. Ajunngitsorujussuusoq nuannarisorujussuuara, kisianni Benefitiminngaanneersoq soorlu ataasiakullaannarlugu iluarineruara. Taannali Nuummiippoq massakkut, kisianni una eqqarsarama sivisunermik piginikuuara, nungupallattariaqarpara. Taava Clarinsiminngaanneersoq Double Fix Mascara, ima qanormaa qallunut atorsinnaavat, imaluunniit waterproofiunngitsut, waterproofinngorsinnaavat panereerpat qallilaarlugit, una voks-baseriugami iluartorujussuuvoq, kisianni børstitaa pitsaanerpaajunngillat, kisianni panereernikuugaangat inissilluarsinnaasarpai. Taava Urban Decayminngaanneersoq, atialuunniit eqqaamang. Una tuaraaraaranngornikuuvoq, Zero. Angutaatiga oqarfigisariaqarpara aappaa takineq, nassiuttariaqarpara iluarinerpaajugakku isima qulaatungaani pikunga inississallugu una isinnut attuumasartaanut. Taava Qallup nutsunnissaanut immaqa piffissaqartangaarunnannginnami qalluiaatit, saveeqqat imaasipallalaaginnarsinnaallugit, kuttartaaniit piipallalaaginnarsinnaallugit pitsaanersaanngillat allat eqqartornikuusakka siulliit kiisamiut taakku nungukkakkit. Taakkua siunnersuutigisinnaavakka ukunanngarnit sanilliullugit akeqqatigiiginnapajaarunaaraluarput. Chaneliminngaanneersoq ilingasaatiga. Qimerissanik ilingasaatiga nassarpara soorunami. Taava nalugakku siggukka paneqattaalissanersoq kujataaniinnikuunngisaannarama aatsaat kujataaniiriarama. Nalugakku siggukka panissanersut siggunnut imaattut nassarpakka siggukka panerneq ajorput suli panilinngillat. Kisianni qujaannartarpunga eqqarsaatinni ukua nassarikkit arlaannik susoqassagaluarpat piareeqqallunga nalunagu. Taava qallukka eqqartutallannikuuakka Anastasia Dipbrow Pomade, massakkoqqissaaq uku naanerit kisimi ersarissarnikuuakka una uanngaanniit, oo, tassa. Sinneri tamarmik unaannaavoq ima, qanormaa ukuluunniit atortakkakka, qanormaa powderit atunngilakkaluunniit uku. Nuannarisorujussuanngoqqaakka taamatut isikkoqarneri qanormaa definereqqalluarpallaanngitsut. Taava MAC-iminngaanneersoq Soft Ochre, kisimi taanna nassarpara aappaa tippassimagami igittariaqalerami kisianni Back to MAC-issagukkit uku Back to MAC-ersinnaariasaaqinammat qanormaa suli iginngilara aamma iginnianngilara immaqa ima piilaaginnassavara. Iluarisorujussuuara, eyelid primerimik puigorsimagama naluara qanoq puigorsimanerlugu. Tupinnartorujussuuvoq uannut. Eyelid primeri puigorsimavara kisianni unaqartillugu ingerlaannaq nutsipallanneq ajorpoq sequnnertaaleraangama isinni taava ulloq naallugu taama isikkoqarsinnaasarlutik. Taava MAC-iminngaanneersoq aamma Studio Fix Powder nassarpara. Massakkut qaatungaani imaasipallalaannginnagaavoq. Taavalu aappaa tammaagakku sumiinnersoq. Aappaa nassanngilara una kisimi nassaarisinnaagakku una sukkaannaq imaattupallanniaruma atorsinnaasarpara kisianni atukulaartorsuunngilara. Qimeriaasannik nassarpunga, qimeriaasat Dependiminngaanneersut juullikkunni ataatsimoortillugit pisiarineqarsinnaasut. Uku qullerpaat nuannarinersaavakka, ataatungaaniit misilereernikuuakka uku nalinginnaarpasittorujussuummata nuannarisorujussuussuakka aamma. Taavalu liimmi tassa illuatungaani nakkarpoq. Taava Maybelline nassarpara, stregi iluarinerpaasara, immaqa qanoq suluusaliussagaangama iluarinerpaasarakku imaluunniit saattuaqqamik isima qulaatigut stregissaguma, assigiinngitsorpassuarnik una atorneqarsinnaammat soorunami nassartuaannarakku nassartukassaavara. Taava aamma contourerutikka, contourerlunga massakkut aamma atukkakka, qanormaa Smashboximinngaanneersut highlighterutitallit. Taavalu bronzeritallit aamma nassarpara, bronzeritaa imanna singorsaatitut ajorinngilara kisianni maanga sinaatigut inississallugu nuannarisorsuunngilara kisianni ajunngitsorujussuuvoq kisianni contourerutaa iluarisorujussuuara, contourerutit allat pisiarinikuusanni aamma aqukkuminarnerugami naak qalipaatilerujussuugaluarluni. Benefit Hudaminngaanneersoq aamma nassarpara, aatsaavissuaq aatsaat iluamik atorpara siornatigut allat misilittarlugit soorlu Smashboximinngaanneersut imaluunniit allat iluarinerugakku ajornannginnerummat, qanormaa bronzeripallaannartarlunga ullumikkut atorpara. Isikkua ajorinngilara, nuannarisorujuuara, paasisinnaavara sooq nuannarineqartorujuunersoq nassaruminarlunilu. Angilaaraluarpoq kisianni tarrarsuutitaqarlunilu inequnarami suli nuannarisorujuuara aamma. Taakkuunerugallarput eqqartorsinnaagaluarpakka aamma, Børstinut qaqorsaatigara makeup fjerneri, cremikka, sukujuit, taakkua soqutigisinnaavakka, allaffiginiarinnga immikkut videoliarisinnaavakka. Ajunngitsunnguuniarisi, qujanaq isiginnaarassi, qulliginnarpaat ajunngilanga angerlarsimaffinniinngeriarama, kisianni massakkut immiusseqqittaalersinnaavunga. Aamma aajuku børsti nassarnikuuakka, børsti aamma nassarnikuusakka saniatigut aamma eqqartukuttuarsinnaavakka. Nalunngilat qanoq iliussanerlutit, allaffiginiarinnga. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.